tengah pandemi ini kita harus selalu menjaga kesehatan, kebersihan, dan daya tahan tubuh kita kan. Nah kalau misalkan kalian ngerasa tenggorokan kalian udah nggak enak, terus kalian udah mau ngerasa mau batuk, aku sangat nyaranin untuk mengkonsumsi Probaflex ini. Nah ini apa sih? Ini obat batuk herbal, dan ini rekomendasi banget. Ini udah lengkap banget sama komposisinya, dan jangan khawatir, ini udah ber-BPOM dan ini udah jelas ada nomor BPOM-nya ini. Nah jadi ini cara minumnya 3 kali sehari 1 sendok makan, bisa langsung aja. Rasanya enak banget, nggak pahit. Jadi ini alhamdulillah juga keluarga aku juga konsumsi juga, termasuk aku. Ini rasanya setelah minum bikin tenggorokan lega banget, pernafasan lega banget. Ini enak banget, rekomendasi banget. Jadi kalau misalkan kalian merasa tenggorokan kalian udah mulai gak enak dan mau mulai batuk, jangan khawatir, ada Probaflex.